Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 138. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabî serê behsekî nû. Çi ye ev behs? Dibêje Babu tehrîmil kibrî wel î'cab. Ev bêşa hel derheqê herambûna kibrê ye, kibrê de ye. Yanî ki mo xwe mezin bibîne, mo insana biçûk bibîne, mo insana bêqîmet bibîne, mo xwe ser insana re bibîne. Û ev tişte her tiştek heram e û wel î'cab mû heş xwe bike, mû heş nefsa xwe bike, mû însanên de yanî bêqîmet bibîne, ha î'cab mana ew e mû ev bije tişta ez dikim kes niko bike, ti kes niko weyî min bike, ti kes niko nokê qama me, yanî mû emelê xwe, kiryarên xwe, rewşa xwe heyranên rewşa xwe be, heyranê kiryara xwe be, Ev tiştek heram e, tiştek ne caiz e derheqê vê de. Dîsa Îmamê Newewî wey her her car ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qale Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu li vê mijarê de hûrî gotiye, Tilke darul axiretu nec'aluha lillezîne la yurîdûne uluwen fil erdî ve la fesaden vel aqibetu lilmutteqîn. Tilke darul axiretu. Wê Wî warê axretê, wê wê diyara axretê, wê alema axretê, cinnetê, nec'eluha lillezîne lillezîne la yuridune uluwen fil erdî, em ê bikîn nesîbê wayên ku li ser rûyê dinyayê, ser jiyana dinyayê kibir navêne û xwe mezin xwe mezin nabînin, tiştê ku lî aqilê wan re jî derbas nabe. Ulu, ulu mana çi ye? Yanî xwe xwe bilind nabînin, xwe bilind nagirine ser insana re, tiştê hûrî naxwazin ser rûyê erdê. Wela fesaden, fesadî jî navên e. Navên insan bifesidin, navên insan zerarê bibînin, navên îşa insana bikeve tengê û insan belengaz bibin, fesadî fesadî jî navên e. Her her îşê wa tamîr e, her îşê wa islah e, her îşê wa tişta feydedar e, sûddar e derheqê insana de û mexlûqa de. Wel aqîbetu lil mutteqîn, aqîbet ya mutteqiya ye, ya teqwadara ye. Aqîbet yanî zafera nîhaî, mirada heqîqî ya xwedan teqwa ye, ehlê teqwayê ne, mutteqiyan e. Xwedê me bike ji wa înşellah. Ev ayet xilas em hate ayetik de Wela temşî fil erdî merehan ser rûyê erdê welî weke em bîjî çi welî bi çalim wey tirkî bijim çalim rêva neçe welî bi heybet heybet rêva neçe welî te gehin rêva çin mû bije baba ev ev çi ye ya erdê qul bike ya erdê kun bike Yanî ya erdê biperixe, biperixîne, welî bi rê boçine, we ço mesa esker himberî dijmin, welî bica rap, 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 rap rê boçin, vija hin însan welî hene di heyata xwe ya normal jî, heyata xwe ya rojane dî jî welî rê boçin. Welî bi heybat welî cilê xwe nêrin, piftin lama xwe û bêjin koyên wey me, ha, welî rê bo neçin. Wela tusair vêje ayetek dî ya Quranê dibêje Wela tusair xeddeke linnas wela temşî fil erdî merehan înnallahe la yuhibbu kulle muxtalin fexûr Wela tusair xeddeke linnas Berê xweş yanî rûyê xweş insana venegerîne. Rûyê xweş insana venegerîne. Mesela hin welî em bijî axa ne an mesela em bijî amirikê daîrekê ya dewletê ne em bijî reîs e an Midûr ke an qeymeqam ke an walî ke wextê mû çiye daîra wa rûyê ma nanêrin hûrî berê xwe wî vatkin bije ka bêje ka te hatiye çi filan ha we çêneke rûyê xweş insana venegerîne wel mana wê çi ye insana biçûk nebîne wela tusair xedeke linnas wela temşî fil erdî merehan ser rûyê erdê bi mereh rê vane çi mereh çi ye yanî welî serxweçayî Welî şimariq tirkî dibêjin. Serxweçoy rê va neçe, welî bi çalim rê va neçe. Rap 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 welî rê va neçe ser rûyê erdê. Înne Allahe la yuhibbu kulle muxtalin fexûr, Bêguman Xwedê çi qo ji wa kesê ku heşxweker û veca mutekebir û kibra wî heyî veca îftixara xwe dike. Mesela welê rêva diçe mûj ev zelamê he zelamek tîrpere ya. Welê rêva diçe mûj ev zelamê he zelamek dewlemend e. Welê rêva diçe mûj ev zelamê he zelamên wî zehf in. Em ji welê rêva çi vega 20 zelam milê rastê, milê çepê, filan wey muhafiza wey qorûma rêva çin ha yanî ev mana hemî îftixar e, hemî îftixara xwe yanî bijî koyên wey me, koyê duwey min der peyda bikine. Ha peyamber ayeta Quranê bijî ne hûlî bin, ne mutekebir bin, ne bila kibir hewe re hebe, ne jî îftixara xwe bikin. Îftixar jî an bi ziman tê kirin, an jî bi hal û hereketa tevgerê tê kirin, îftixara xwe nekin. Ayetek diya Quranê İnne Qarûne kâne min qewmî Mûsa. Qarûn ji qewmê Mûsa bî. Qarûn. Qarûn dewlemend e. Febeğa aleyhim. Veca yani insan biçûk didîtan. Heq û huquqê we riayet nakira. Neheqî li wa dikir. Ve ateynahu minel kunûzî me hewqa xezîne û defîne dewlim mal mal û pere kir bî nasîbên wî ma inne mefatihehu letenû'u bil usbetî meftên û xezînên wî devey qewî devey quwetlî bi qewî nikare hilgirto bi zehmet hilgirto ew qo xezînê wî hebîn bija meftê wa xezîna yani men meftên belê ne welî biçûk bîn mefte welê meftên gunde hûn zanî çawa bîn meftên dar bîn texti bîn mesela ha ev dev meftên xezînên wî devekê nikorî spehî hilgire nikorî rehet hilgire ew qo xezînê wî hebîn. لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه بجا قوم وی هولی گل بینه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين سرخوا نچه سرخوا نچه شمارقیه نکه خودش کسی سرخوچای حز ناکه خود حش و کسی ناکه او کو سرخوچایین کبر براهین بله. فخسفنا به و بیداره الارض. بجا آیت دیا قرآن بجا روژه که چو سرقام خدا چوب دبدبا خوا هیددان خوا بجا گل انسان گو خوازی امده و سوی دو بیایی. خوده خوازی خوده افقابان دو بیا مجی. بجا ولی دل وارا در باس بین. هنگ نرین. فخسفنا به و بیداره الارض. ما او قصروی و سرایاوی ما همی به عرده دا برن خواره. ما خوراندم عرده دا. بجا اون دو گوتا خوازی ام ویوی بیایی ایرو گوتا خوده کری ام نوایوی. خوده ام محافظه کری خوده ام پاراستی کو ام ویوی. یعنی خوده کری ام نوایوی. ها. بجا او میناکی کرد. زمان ما دو انسان ولی هرم. بجا خوازی ما ویوا بیا. خوازی موجی حقو مثلا ام پشتا ما هبیا جماعت ما هبیا ام بیجی دولت پشتا ما بیا فلان. حتی روزه که دوران دیگره دفتله و او تیابن وضعیت روش پریشان دا موجا خوده کریه ام نووی. شکش حال مرا. ها. بله اما آیت قرآن خواندن ام گوهای حدیث پیغمبر خدا علیه السلام حدیث 612 چه بيجا في حديثها؟ وعن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله كره مسعود هات نقل كرن او جيش پیغمبر خدا نقل كرياكو پیغمبر هولی گوتیا. گوتیا چه؟ گوتیا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر لا يدخل الجنة. ناچ جنته؟ داخل جنت نابه کی؟ من كان في قلبه کسی کل قلب ویدا هایی دل ویدا هایی مثقال ذرة هن گرانیا ذرک هن گرانیا ذرک من کبرش کبره. کسی هن گرانیا ذرک کبر القلب ویدا دل ویدا هایی او ناچ جنته. فقال رجل بجا زلام که گو این الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا. یا رسول خوده ام بيجي زلامك شما هن شما هنا دوه ام بيجي جلويس بحيبن. Cilê wî spehî be, ser û cilê wî spehî be. We ne'luhu hesenen, sola wî, pîlava wî, qundra wî spehî be. Belê. Û ev vica ev kibr e. Ev jî naçe cinetê. Ema sanê hûlî. Cilê wî speh, ser û cilê wî spehî, pîlava wî spehî, nû, paqij. Ev naçe cinetê. Qale Pêxemberê Xwedê digot, Înnallahe cemîlun yuhibbul cemal. Xwedê spehî ye, heş ke heş tişta spehî dike. Xwedê bi xwe spehî ye, cemîl e, heş tişta cem û tişta cemîl dike, tişta heş cemalê dike, heş spehîtahiyê dike. Ew ne kibr e yanî. Ew ne kibr e. Cilê mo serê cilê mo paqij bin, spehî bin, nû bin, ev ne kibr e. Vêca kibr çi ye? El kibru, kibr, beterul heqî, mo heqiyê qebîl neke. We xemtun nasî, mo insana heqîr bibîne, kêm bibîne, biçûk bibîne. Kibr ev e. Hin insan hene, mesela yek em bijî bindest, yek feqîr, yek ne ji qebîleyê, ji eşîretê welî serdest, Yanî çi qo tişta rast jî bêje ma bêje ma Elû çi zane, ma Hemûhû çi zane filan ha her axa zanin. Her yên midûr yên amir zanin na ya we nebêje ha mesela em bijî xoceke yanî em bijî profesor e we em bijî mielim ke heye tiştê nezan bi telebê wî muhtemel e bizan be. Em rast û tiştê hûrî tê. Em jî wê meselê de tu nizanî. Telebe xwendiye, derkê hilxewaştiye wê meselê zane. Vêca wextê seyda nezan be, bîje ko kurê min ko tu bîje, keça min ko tu bîje ko çi we. Vêca got, vêca hin belê xoce hene, mesela em bîjî profesor an doçent filan. Yanî wextê ku telebê wî bizan be ew nezan be perîşan dibe li dilê xwe de. Yanî mehûd be, mehûd be. Debe wî Debe wî êdî naşixule, ezmanê wî nagерî. Ha, li vê mûne welî be. Yaw rehmel dê bavê te, kurkê me, keçika me, rehmel dê bavê te, mala te ava, te zanî, Xwedê min nizanî, min nizanî, te zanî, mala te ava, lazim e min welî be. Me yên welî jî dîtine, seydayên hûrî jî dîtine, me yên wey di jî dîtine. Xwedê me neke şiwayên mutekebir, welî kibra wa heyî. Xwedê me neke şiwa, Xwedê me bike şiwayên welî nefsbiçûk. Belê. Xwişka berên delal tiştê hat bîra me weke yanî pêkenûkê ez hera bêjim me min kitêbeke farisî de xwendibî dibêje mielimê dabistanê yanî mekteba îbtidaî mekteba yekem mekteba îlkokul vêca telebên wî gelek hejê kiran zarok gelek hejê dikira rojekê zarokê tiliya xwe rakir got mielim Mielim efendî ez ê pirseke me heye. Got bêje kurkê min ko bêje. Got gelo çira mesela em bijî simbîlê mirovî, riho mirovî yanî ewil pirça mirovî spî dibe piştî hingê nîko rih û simbîl spî dibe. Yanî çira pirç zûtir spî dibe. Ha. Got Xwedê kurê me nizanim ha. Bi tiştê welî tu ca fik. Neh bê aqlê me. Qey tu zanî? Got Xwedê xoca ez jî nizanim ha. Vija bavê me heçke bavê min e, vija ew ji bavê xwe dîtiye. Rih û simbîlê wî reş in, pirça wî spî bîye. Ha. Vija min meraq kir çira hûlî ye. Min got ez ê ji xocê xwe bipirsim. Xwedê got Xwedê ez nizanim ha. Neyse. Em jî midetek de ko saete de derbas bî talebekê zarokekê îlkokulê yanî tilê xwe re kir got mealim ez ez ê cewabo ez ê tiştê bêjim. Got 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 kerem ke bêje got tu zanî çira pirç zûtir spî dibiş rih û simbîla. Çimku pirç pirça serî 16 sala simbîl û rihê mastera emir da. Malima piştî mû 16 salî bi yanî teqrîben yanî mû nêzîk bi 16 salê dibin nîko simbîlê mû riho motê. Ji ber yan gî mû wextê Xwedê de pirço motê. Bije emrê pirçê 16 sala ji emrê rih û simbîla meztir e, lewma ew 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 pîrtir dibe, ew zûtir spî dibe. Ê min telebê îlkoxulê, telebê yanî mekteba îbtidaî hûrî dibêje Xoca got, Wallah min nizanî Xwedê te te zanî te cewabê zanî me fikir nekirbî. Yanî ev tiştê welî diqeno hûn pişkê bibeşişî min got ha kibir çi ye? Kibir em dîsa dibêjî el kibru beterul heqî qebîlnekirina heqiyê ye. Tê ki birovî qarşiyê te de rast bîje. Qebîl bike. Tu çilo bêje qebîl nake? Farza wî gotiye ev qebîl nake. Ev kibir ev e. Û kibir çi ye? We xemtun nasî kêmdîtina, biçûkdîtina mirova insana ye. Xwe mezin bibîne û insana biçûk bibîne. Rewahu Muslim, Ev hedîse hem Îmame Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 613ê, We an Selamete bnil Ekwe, radiyallahu anhu, ji Selamê kurê Ekwe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Enne raculen ekele inde Rasûlîllahî bişîmalîhî. Zelamekê li huzûra Pêxemberê Xwedê de li ser xwarinkê de destê xwe yê çepê dixware dixwar, destê çepê. Feqale, Pêxemberê Xwedê got, Kul bi yemînîke, destê xwe yê rastê bixwe. Malime xwarina bi destê rastê lazim e bo xwe hegmû ne çep be. Însan hene çep in. Yanî tirkî bijin solaq. Yanî çep in. Ha Pêxember Xwedê got bi destê xwe yê çep, destê xwe yê rastê bixwe. Qale wî zelamê got la estatî'u. Ez nikarim. Hola ve kore. Yanî diqana hin her mesela destê çepê xwarinê dixwine zemanê me de jî ji bo kibra xwe. Qale pêxember xwe la estata'te. De tu nekor bî. Pêxember got de tu nekor bî. Ma mena'ehu illel kibru. Vêca çira pêxember Xwedê ev pê duayî dikir? Çimku inceq ji bo kibrê. Pêxember Xwedê got we çê neke, ewî ji bo kibra xwe got ez nikarim destê rastê bixwim. Vêca ji bo kibrê kir bî. Ne ku mesela însanan hene nikarim destê rastê bixwin heqeten. Qale, fema refe'ahu ila fîhî. Wextê got tu nekor bî, êdî ji wê rojê bî de êdî nekorî wî destê xwe, destê xwe yê rastê Bibe bol devê xwe bo destê ku folincî bî ku êdî destê wî xwarin negirt bibe bel devê xwe. Rewahu Muslim. Ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye. Xwedê jê razî be. Belê. Em hedîsê dijî bixwînî. Hedîsa 614ê. We an Harîsete bnî Wehb, ji Harîsê kurê Wehb hatiye neqilkirin, radiyallahu anhu Xwedê jê razî be, qale dibêje, Semi'tu Resûlallahî sallallahu aleyh we selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Ela uxbîrukum bi ehlin nar, Ez ji hewe re ka ehlê cehnemê kîn in, ez ji hewe re bêjim ehlê nar, ehlê cehnemê kîn in, ka ji hewe re bêjim kîn in ehlê cehnemê? Kullu utullin Cewazin mustekbirin. Allah Allah. Xwedê me nekiş bo kumine ko kîn ehlê cehnemê. Kullu utullin. Çiqo kesê ku dilpirç, dilhişk, dilteht. Ha, ew ku dilê wo nom nib insano vo. Dilê wo hişk. Ev yek. Cewazin ewên ku em bijî çawa yanî kund, çirûk, kinûş, yanî bêxêr, yanî feyde wo nade kesê. Mustekbirin ew ê ku xwe mezin bînin, kibra wa heyî. Kibra wa heyî, xwe mezin bînin, insana biçûk bînin, ehlê cehenemê ev in. Xwedê me nekiş va. Muttefequn aleyh, ev hedîse he Buxarî û Muslim herdka cih danê li kitêba xwe de. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.